akan banalah dia usah bakaja-kaja jika di hati alah tanian memilih diri denai ko kaji bayanan jomu ngeruano kurang di badanan ko isu ajan disasali jika buruan terjadi diri denai ko banyak kurang no adik kanlah tahu jua eloklah dia ino manuntan sebelum pinang jadi tunggu cakap usaha ditala pikir jika batin dah elok kini patimbangkan baik jo buruknya diri denai kato bapisah anggan dan mandangah usahlah tasabui bakato bapisah anggan dan mandangah usahlah tasabui ajan disasali jika buruan terjadi diri denai ko banyak kurang no adik kanlah tahu jua eloklah dia ino manuntan sebelum pinang jadi cakap usaha ditala pikir jika batin dah elok kini patimbangkan baik jo buruknya diri denai bakato bapisah anggan dan mandangah usahlah tasabui bakato bapisah anggan dan mandang